Toupa kipapina kin khat kibol ati hi. Kin khat kibol kahin tina laitah chu, nang le kei in same tuitui kibol in, Pathen i vahchoi khom in, athu i sei khom in, kimkhat chun ama culture dungjuiya kin jat chom chom a man ahi. Ahina dihtah chu leng dinga thao kinupa kipapina kin bol ti ahin. Ahile hiche lai hin, vannoi leiset a hin, nang le kei Antioch a Christian akisah lai, ahilouleh hung che hung che a leng Constantine in galjona ahin nei a, kivaipohna ahin khel masanga jong chun Christmas hi mi tampin ana mang tai ti hi history a aumin. Hiche laia chun, vannoiya Christa pen kiman dan ho hi, Abyssinia gam mite hin AD 330 kum vel laiya chun January tarik 7 hi ana mang uve ti hi history a kimu in. Abana Czechoslovakia gam mite hin December tarik 6 a pat January tarik 6 chan lhakhat sung hi Pakai pen kipapina ana mang jiu ahi e. Ana ngaito un lang. Kaneo lai ahin, hapta khat kaman u chu kahe in sot kasat houin, chapang kahi vangin. Ahinla hiche laiya Czechoslovakia gam miten December tarik 6 a pat January tarik 6 chan hi lhakhat sung hi ana mang jiu ahin. Aban le Syrian Arabia gam mihon January tarik 18 hi ana mang jiu ahin. Vannoi a hin Christa pen dol, Jesu Christa pen na kin le dong kibolna hi anikho hi ana kitoh poi. Kimkhat ten ama gam sunga akiphatsahna dungjui chen ana mangin. Hitichun ahung chen AD 330 lai vel phat ahitan. Hiche lai kum kal a le AD 336 kum kal a chan hi, hiche lhanga chu ana che ahi. Ahivangin leng Constantine Rome gam a hin, ama hin galpi lentah hi ahin nei tai. Hiche galpi jona dinga hin ama hin Jesu Christa kikhetbehna those tha thilbol theina ahi ti hi atahsan in. Hichea chun asepaite cross a-osah in, asakolte cross a-osah in. Hiche galpi chu ahin sat tan ahile, hiche galpi chu cross tha thilbol theina jal chun ahin jou tan. Hiche cross tha thilbol theina jal chun hiche gal chu ahin jou phat in, Rome mite hi amaho pen ngaina a nisa Pathen hou ahi. Hichea chun leng Constantine hin cross a kona galjona achan phat a chun, a Pathen, nisa Pathen chu ahin taitom tai. Hiche nisa Pathen galjona eipe theilou pa kahou, kahou a, nikho loupi tah a kamanpipi nikho hi, tunia hiche cross a galjona eipetu Jesu Christa pen nikho ahi, kaman ding ahi atin, December tarik 25 hi a Pathen jong akhel in, Pathen nisa ahou ni nikho chu ama hin Jesu Christa pen geldohna Christmas ni in ahin phong in, hiche lai khanga dinga Rome chu vannoiya dinga vaihomtu ahi jeh hin national holiday tia gam jouse leiset pumpia man ding hin ama hin ahin gong in, AD 336 kum a pat ahin vannoi mihem jouse in Christa pen Christmas mang nom jouse in December tarik 25 hin ahin mang tauve ti hi history a akimu in. Hiche chu ahin Christmas umdol. Hiche chu ahin. Ahinla Jesu Christa pen chanchin hi ajou a isei bang hin, vannoi huhhingpu, vannoi mite chonsetna kona lhatdoh ding ahi jeh chun, alem ding hi lhantum aumpoi. Mihem in ama deidol cheh le, mihem in ama kimandol cheh in alem soh kei ti hi akimu in. Ijeh inem itile aman akou mite chu ama gou lo ding ahin. Jesu Christa kipana thupha le ama chonphat ho le ama dathu ho hi mihem tampin jong chihna galjona galsatna aman thei ahi ti hi history tampi a akimu in. Hiche hi jeh chun tuni in jong Hindu iti ho, itei mo kei vang a Jesu Christa penna hi aga lhung masa loi ahin. Hichea chun, anoi lama hin GK dan dingin hin seisuh kit u hitin. Abana, ahsi lekhathem ho ti chungchang hi hin sei kit in kate. A GK lam hi chaidoh u tin, achule Pathen thu chomcha sei u hitin. Ahsi lekhathem ho hi akhatna a Melchior kiti in ama hi Hindu mi ahin, sanapipa ahin. Abana Caspar kiti in Greek mi begopipa ahin. Abana Balthasar, Egypt mi molpipa. Abana Albertan, Persian mi, Ekbatan khomi Jesu mel mulouva thipa ahin. Mi li ahin, Albertan hi Persian mi, Ekbatan khomi Jesu Christa lem dinga kitemto lah a chu ama hi lam hung jou louva Jesu Christa mel mulouva thi ahin. Greek paovin ahsi lekhathem ho hi Magi ahilouleh Magoi akiti, atin. Ahile, chule hiche mi li ho hi vannoi kolning li thalhenga Jesu lem ahiuve ti jong hi mi tampin ana seiyin. Ahinla hettilna nei mi kon khat chun Jesu Christa agalem uva chun mi thum hi acheuvin. Amaho thum chu koi thalhenga cheu ham iti ahile, Shem, Ham, Japheth thalhenga che ahiuve ti hi vannoi miching mithem hon ahin hetdoh kit nau ahin. Ipi jeh a chu Shem, Ham, Japheth thalhenga mi thum chu che thei ham iti ahile, vannoi mihem ho jouse hi amaho a kona hung pengdoh kit, nampi ahilou ahile mihem hung kisemna kit ahi jeh chun. Ajeh chu Noah twisanglen a chun mihemte jouse suhmangin aumin, hiche jou a kona chun Pathen thunun ahung kipanin, hiche a kona chu Christa pen ding thu hung kisei ahi jeh chun. Hiche lai a hin Shem, Ham, Japheth kiti hi vannoi mihemte a dinga hung kondohna pau ahi jeh in, hiche miching, hiche ahsi lekhathem mi thum ho hi amaho thalhenga che ahiuve ti hi theology, ipi ham, philosophy ho sutdan in iseidoh thei u ahin. Aban le general census kiti jong hi mihem tampi hin Israel gam bou bou a hi Caesar Augustus hin general census hi ala ham ti jong hi atamin. Hiche lai kongkal thu jong hi party ho ding chun apanna chu um deh pon tin, ajoule mi khat koma ana pu, ana mopoh doh doh lou chun kinelna khopset ahin. General knowledge kiti hi apoimo ding le gasei ding, apoimo ding le gajah ding ahin. Foundation a nei a mi toh kihouna ding chu ahi sampoi. Ibola Jesu Christa pengthah lai a census, Caesar Augustus in min sutna census abol ham ti hi poimo tah ahin. Alexander lengpa kiti hi tulai khangthah te ahin. Lekha sim ho ahelou ding aumpoi, Alexander khang. Alexander leng khang kichai in Rome sepai jalamkai Pompey kiti hi aminthang mama jengin, tulai in jong video a jong abol in, Pompey, the last day of Pompey kiti loi ipi ipi ham aumin. Hiche Rome sepai jalamkai Pompey kiti pan France gam, England gam, chule Europe, North Africa, Middle East gam jouse le Mediterranean twikhanglen le akimvel a gal ahin bol in, abonin ama khut a hin jona hi aumin. Hiche hi phat a chun AD, AD hilouvin, BC 63 in Jerusalem, Judah lenggam jong ala tan. Hijeh a chu mi jat simtohna ding le kaidon theina ding ahin, vannoi gam pumpi a hin ama vaihomna, ama letna ahung hi phat a chun census hi ahin la in. Amijat simtoh a, amijat dungjui a kaidon ding ahung hi phat a chun, hiche a chun agam agam le agopi agopi le aphung tin le ajat tin ahin ama hin census la ding thu hi ahin pe tan, min sun ding tiu tin. Hiche ahi jeh chun, Kaisar ana, census ana bol hi, Augustus kiti hi ama min ahipon, amin tah chu Julius Octavius ahin, Octavius ahin, chule Julius Caesar hin, hiche Caesar Augustus hi dan dungjuiya ana pangsah ahin. Hiche ahi jeh chun Caesar, Julius Caesar athi jou nung hin, hiche gamsung, Rome gamsung, hiche lenggam sunga chun civil war lentah ana um in. Hiche civil war lentah ahung um phat a chun, mihemte hin, nehguh chaguh corruption ho hi ama ama gam a ana kithokhom u kiti chu gal abol tauvin. Hichea chun Caesar Augustus hin mihemte public mi langa chun apang in hiche gal chu asat in, nehguh chaguh ho jouse chu ahin suhmang phat ahin, ama hi hiche vaihom a chun ahung pang in. Hiche Roman gam sunga hiche gal akichai a chun ama hi Caesar Augustus hi BC 27 a chu Rome gam a kidouna le nehguh chaguh ho ahin suhbei a, Rome gam sunga lengvaipo a hung pang ahin. Augustus min umje hi, Augustus akiti a le min ahipon, jabol dia lom tah, jabol dia lom tina joh ahin. Ahi chu khang ahung kikhel, ahung kikhel in lengmin ahung pang e ti hi history a kimu in. Hiche ahi jeh chun hiche kaidong theina ding le hiche vannoiya mijat simtohna dinga min sutna phat ahin peh laitah a chun, themgaote kama Pakai in ana sei ho le, Messiah chu amite lhatdoh dinga hung ding ahi tia ana sei ho phat chu ahung kitoh pha in. Mariam le Joseph jong chu Judah mi David son ahi jeh chun Bethlehem khopi a chun min sun dingin ana che lhon e ti hi akimu in. Hiche kom vel a chu ajou le aban ijot kit diu hin tin. Chule Herod hinna toh hin sei u kati. Herod lengpa kiti hi ahina hi chi li in akihom in. Akhatna mi hangsan tah ahin. Chule tahsa melput a jong mi len ahin. Tahsa lama jong mi hat tah, mi thanei tah ahin. Ama hi mi ginmo hat mi ahi akiti in. Ama hi Rome mi hilou Palestine mi ahin. Idumean a cheng ahin. Idumean hi Judah lhanggam khat ahin. Hiva chu Jews mi, Edom mi, Arab mi, abon uva hiche gam a chu hiche gam neocha chu cheng khat ahi. Herod in Judah sakho ajui in, Judah mi hina le Edom mi hina hi citizenship ni hi ama chunga beh ahi. Edom mi ahin, ahou chu Judah sakho ahou in, achenna gam chu Judah gam ahin. Hiche ahi jeh chun hiche Judah gam, hiche lai mun a chun ama chu BC 37 a pat in BC 4 chan hi ama vaihomna sunga hiche lenggam chu ana um e ti hi akimu in. Hiche lenggam le hiche kum sim kal lah a chun, themgao ho kama Pakai in thu ana sei ho chu hung guilhung kha a. Hiche lai mun vel le phat laitah a, leiset chunga vaihom mi hon, ana vaihom ho le athanei ho, thu a ga seidoh chan chu hin tin. Ale, tunin ka ngaito a le vannoi huhhingpu kiti hi, nang le kei jeng seh hilou a, vannoi leiset pumpi chonsetna thi ding tasa le, ama lungdei lama heidoh theitu, lunggel thah pe dingtu le, muthimna a um ho vah a puiluttu dinga, thupha hilhang le dinga Pathen chu ama le ama hung kisol lha a, michonse ho koma huhhingna thu ahung sei joh ahi ti hi i Bible a imu dungjuiyin, tuni hin Christmas iman te ho hi athon ahipon, nang le kei a dinga manglutah ahi ti hi geldoh in, Pakai a dinga lungthim thah keiyin, Mariam bangin, O Pakai, kalungsung seh hi nangma dingin mun kape, nangma nasuhhin nadei bang tah neimangin ti thei cheh dingin, Pathen in ilungsung uva athu phatthei boh hen lang. Ahile athu makai chan chu hi phot hen lang. John bung 1 chang 14 na hin simin kate. Chuin thu chu tahsa pen ahung soh in ilah uva ahung chengin, keihon aloupina Pa a kona chapa changkhat seh loupi chu lungset le thutah dimset in kamu tauve. Pathen thutheng isimdoh nau thuneipa in iboncha dingun phatthei boh hen lang. Isaiah bung 61 lam hi ana sim kit u hitin. Zion dinga huhhinga kipana thupha atin. Pakai lhagao chu kachunga aume, ijeh inem itile bolgenthei a umte henga kipana thupha kinhang dinga Pakai in keima thao einuh ahitai. Lunggentheite lungdamsah dinga eihin sol ahi, eihin sol a, sohchan ho henga phatdohna thu phongdoh dinga, songkul lut ho henga songkul kihonna ding phongdoh a, Pakai lunglhaina kum phongdoh dinga, i Pathen u khulah nikho phongdoh a, alunghem jouse lhamon dinga, Zion a lunghemte lungmonna thu seipeh ding le, vutvam kinu sanga pahchavui opeh dinga, lunghemna sanga kipana thaotui nupeh dinga, lhagao moisa sanga vahchoina von kivon ding. Hitia chu amaho hi adih a pang gampi phung ho tabang akitiuva, ama loupia aum theina dinga, Pakai thingphu tia akisei theina diuva eihin sol ahi. Pathen in athutheng isimdoh nau iboncha diu phatthei boh hen lang. Isaiah lekhabu bung 61 na lama asei ho hi. Jesu Christa leiya alen laiyin, houin sunga chun alut in, hichea chun Bible te hon Pathen lekhabu theng chu apeuvin, hichea chun houin sunga chun Pathen lekhabu chu aphoh ahile, ama in ama thudol kisun hiche laitah chu aphongdoh in, Luke bung 4 chang 18 na lama hi ivet ahile, Pakai lhagao chu kachunga aume, ijeh inem itile aman keima mi vaicha ho jah a kipana thupha ginhang dinga eitun ahi, ati. Tuni hin Jesu Christa umchan thudol, Jesu Christa hung pen thudol hi themgaote in ana seiyin, themgaote in ana phongin, Jesu Christa umchan thudol le Israel Pathen ahidan thudol hi nasatah in vannoi pumpi hin a-otcha in Israel gam hi. Tunin jong Jesu Christa kipana thupha asan lou jeh uva, gotna tincheng AD 70 vel laiya General Titus in asuhchim a, khel nunga jong ana na in Pathen jal in ahung kithoudoh kit in. Khogem nung le aleng nabu neocha cha ahi nung jong hin, mihem tamtah hi akihantoh ahile Israel gam, Israel gam, Israel te, Jews te kiti ahi. Pathen te dan dan in kingaitona hi aum jing in. Hiche ho jouse chu ipi jeh ham iti ahile, phat khat laiya Israel Pathen in Israel apanpina thuguh ho le vannoi mite chidang namdang in amit tah ngeiya melchihna tampi amu ho jal a chun tuni hin nang le kei jong ihandoh le Israel iti le thum kei kei in ilha in. Isopi tamtah in jong Israel Pathen hangaina ahin, Israel sakho jom in, Israel gam a jon in, tahsa lam lhagao lam a jong ngai um tah tah mai hi achi in. Ka ngaito a le Zion cha ihi nau hi akiphong mama jeng in. Kukite hi ngaito kamsel ahi in. Tuni a hi mo eu eu chi hi pouvin. Thomas in Kerala gam a hin chot lai, AD 40, 50, 60, 70 ti vel lai hin Kerala gam hi sumkol veina munpi lentah ahita. Manipur thu kisei kha nai, Mizoram thu kisei kha nai, North East India thu jong hi kisei kha nai. Ahivangin Pathen thutep phate ho chu ahung che, ahung che in, ijeh inem itile keima kin bol lou nam mite le lenggam chu mangthah ding ahi ati. Hiche tobang nam mi ho chu keu hila kilha ding ahi ati. Thomas u ahin that tauvin, kipana thupha asan talou jeh uva chun AD 40, 50, 60 vel laiya, khopi lentah chu tunin nang le kei in iche in kipana thupha isei in. Amaho kom joh a kisol thei a imu hi, kipana thupha isan jeh u le, Pakai kin ibol jeh uva Pathen in eitun joh u hin, kiletsahpi thei hi naisai lou ahi. Tuni hin Pakai kin bol lou nam mite le lenggam chu mangthah ahi ding ahi ti hi, vannoi leiset lam politics hilou in, Pathen thupui thunna joh in sut le chun, ama nasa jeng ahi chu. Hiche ahi jeh chun Pathen in Israel te apanpi in, Gideon koma chun melchihna thil tamtah hi ape in, O Midian mite le Amalek mite alang alang asang asang chu tui thol hom keu a ajep chai kei a athisah in.